Hindi ka namon kinahanglan! Ginakaugtan ka namon! Maayo pa nga napatay ka na lang! Mama, sa diin ka, tinaga ka ginasambit sang iya mga anak, nga ginakaugtan siya. Mama, sa diin ka, isa naman ka matahong kag makatalando kasing-kasing kasaysayan diri sa aton nobela sa kahanginan. This is my life. Sa kasaysayan. Mama, sa diin ka, isa naman ka produksyon sang MBC, Manila Broadcasting Company, DYEZ, sa Bacolod, Aksyon Radio.
Funny how a lonely day can make a person say, what good is my life? Funny how a breaking heart can make me start to say, what good is my life? Funny how I often seem to think I'll find another dream in my life, till I look around and see this great big world is part of me and my life. This is my life. Kagkaron, sa kasupon sa ngato nobela sa kahanginan, This is my life. Saya kasaysayan. Mama, sa tiin ka. This is me. This is my life, and I don't give a damn for lost emotions. I've such a lot of love I've got to give. Let me live. Let me live. Ay, kabulay kung ikaw lang isa sa balay, ah. Wala pa sa store ang bantayan mo. Madamo ka pa sang hilimuson sa balay. Hindi ka. Ang kahon kinatakuan ko sang kwarta. Daw naglain na pagplastar how? Abi, bebe. Ah. Okay. Do, hindi man na din ginabutangan ko sang kahon. Sa sulod ko ini ginatago, ah. Hindi kaysa sa bi lang sang aparatur. Kintakloban ko pa ini sang mga pinanid ko nga mga bestida. Oh, hindi. Basi may naghilabot sa kwarta ko. Anika. Ano man? Abibe, tanawon ko aray unod sang kahon. Abrihan ko. Ara, nabrihan ko na ang kahon. Dawala man? Dawala man na buhinan? Amo man gayapon ang plastadas ng kwarta? Mahipid. Nalipat lang siguro ako, ah. Alang-alang mga si Arman ang mahilabot sini. Wala ako gani siya ginatagan sa kwarta. Ay, makaluluoy man ang babes ko. Ay, ambot, ah. Nanamian naman siya sa akin kagabi. Ay! Kakalaw. Duda lang ako kay Tita Agata mo. May upol gidi siya kagabi mo. Piho nga boyfriend niya. Pero sinong lalaki nga upod niya man? Sino pang nagpatol siya? Kagula na siya nagagawa sa kwarto niya nga nag-bathrobe lang. Kaya na niya. Mahibalaan nga hublas siya nga ginasuluban lang niya sa bathrobe. Baw, tunto nga halaunit niya eh. May asim pa man gali. Malagas pa sa biyahe. Pero kinahanglan nga makilates ko sa maayong lalaki nga nagustuhan ni Tita Agata. Basibla kong pangwartahan lang siya. Damo daan kwartang tiya kong laon. Kasusto na ng ibi pala. Sinon, kadami naging lumpat sa bus. Ano? Uy, nung kay kagani ka sa... Bugdus ko hindi kinapag-imuay ayakas.
Malain na yaya. Nadulaan ako sa gana nga mabuhi sinon. Hindi ko na mahibalan kung ano himuon ko. Kas, Gusto ko na lang nga mapatay. oh Diyos ko hindi ka magamusin ng kas. Mga pagtilaw lang niya si Imon. Kabalo ko kaya mo niya, kas. Malubuhasan mo gidi ang tanan nga ini. Wala na ako sa nagakaigo nga kusog sinon. Ginakapoy na ako, Mamitsar. Ay, Diyos ko. Kakapoy na. Hindi ka pala magnegatibo, kas. Wala pa pala malubong si Joy Pidong. Ikaw pa yung kinanglan ni Joy Pidong. Agad nga matagan si isang maayo nga lubong. Ginataka na ako sa kabuhi ko sinon. Maupod na lang ako sa ila ni nanay kag tatay. Maupod na lang ako sa ila. Kasayid na. Ay, oo. Sus, Oo. Ay, sus, amo ng balita ni Sidro. Wala na makahingabot si Pidong sa ospital sa Ligaspe. ay, ahay. Ay, kaluoy, ba't kay Pidong, no? Ay, dahano, man nga kadimalasyon ang nag-abot sa ila pamilya man. Ligad lang nga adlaw ginlubong si Patrick, siya naman. Gani man. Nagsunod man niya dayon si Pidong. Ay, abaw. Makaluluoy man ang nabili niya nga anak, si Edna. Gaisahan na lang ang bata iya. Ay, kaluluoy man si Edna, no? Ay, maano na lang na siya kay patay na si tatay, man. Ay, ambot. Kaluluoy sa kay Edna. Ay, tinano diin ang bangkay. Ay, suno man kay Sidro, ginpaimbal sa Bar Manila si Pidong. Ay, basi karon hindi gani, buwas. Maabot ang bangkay niya diri sa bayasong. Ate, mabulig kita sa ilan ni Sidro kag Norma. Prepare sang kapilya. Piho nga, dito naman to ihaya si Pedro. Tata, sige. Ay, mapabulig kita diri sa mga taga-baryo. Ay, dali na dayang. Ay, oo. Dali na. Dali. Oo, day agad. Patay na si Nung Pidong sang pag-abot kami sa ospital. Ano? Patay na si Pidong? Oo, day. Hoy, ito sa hindi man mapatihan ba? Nagsunog siya kay Patring? Bisan kami gani, day agad. Hindi man kami makapati. Ay, tiyo, okay lang Ano man nga kadimalason ni Edna yaman? Nga nagsunod-sunod man niya patay ang pamilya niya yaman? Mga pagtilaw initanan sa iya, day agad. Ay, kung sabagay, wala na kita dasang mahimo. Oras yan nagidman siguro Ayaw ko ni. Sa din ang bangkay. Ginkuha sa punerarya agod maimbalsamar sa Ligaspe. Basi buwas, ari na to diri ang bangkay ni Ninong Pidong. Ay, amo bala. Ay, ti, why na? Hindi nagidi mabayran ni Edna ang utang nila sa akon. Day agad, Amo ni nga patay na si Pidong. Wala na niya sa tsansa, nga makabayad pa si Edna sa akon. Kung paminsaron gid, kulang pa ganing iladuta nga ibayad sa utang nila sa akon Ha? Dala ng saka. O Diyos ko, nga day agad. Kadako sang utang ni Nung Pidong sa imo, haw? Oo bala, kadako gid ba kaayo Norma. Kag matapos ang lubong ni Pidong, masumahay kami dahil ni Edna. Day agad,
Tuod ka siya ni Norma? Amo nang siling ni Bruhilda sa imo? Nga sumahan niya si Edna sa mga kautangan ni Joy Pidong, dalang saka? Oo, sinon. Malain ang plano ni Agata. Kag pihogin nga persahong niya si Edna agud bayran ang utang nila sini. Mao interesado siya sa duta nila ni Edna. Ano? Tuod ka siya? Buka tunto ginibala si Bruhilda mo? Balaan niya gini ngayon asang mimo si kasa mo. Kundi kay gayunan ni nga makuha ang duta sa mga napatay. Bo ginuo ko. Kawai, sige siyang launit nga ito. Pero di kaya kabaro. Makaluluoy man si Edna. Pero ano man aming mahimo naton sinon. Kapigado man sa aton. Ay, mo matuod, Chay. Bahala na, ah. Mapalubong tala si Choy Pidong. Amo galing kag maminsar tayo sa mayo nga hindi makuha sang laon nga atong duta nila ni Kasa Edna. Mayo ko mapasugot man si Kasa nga ibayad ang duta nila eh. Matya ko hindi kaya. Wala na inisang katapusan nga problema para ka Edna. Sa diin siya gali. Ato sa kwarto nga ginatulugan namon, ah. Nanirado to siya, Chay. Nabatian ko to nga gahibi man to. Tungod hindi giniya mabato ng natabo kay nung Pidong. Ay, abi mo, Chay, kinabatayan ko naganis siya kay basibla ko na nung pinsaron niya, haw. Basibla mangin matay si Kasa Edna. Ano? Oo, Chay. Muna kadaanan siling niya sa akon. Way na ko nung pulos ang kabuhi iya, gani. May pa ko nung maupod na lang siya sa ila ni Chay Patring kay Joy Pidong. Kaya pa ho kinuo ko sinon. Arman, wayari ka man. Kalaing gidabi sa paragupnop ko eh. Kaya balo ka ba nga patay na si Joy Pidong? Sinigi lang sang makarabay ako sa kapilya. May isa ka nanugid sa akon nga taga-diriman sa baryo. Nakilalaan siguro niya ako. Sang maglubong kita kay Chay Patring. Arman, kada may problema si Kasaid na, hari ka gidya no? Pero di ka manimaho, no? Natabuan lang siguro sinon. Sa dinsin na. Hindi ka siguro mabato ni Kasa nga hinalib lang kamatayon ni Joy Pidong. Pero di ka ng kalisod siya. Gusto niya na lang ko nang mapatay na lang si Arman. Ano? Pwede naman kuno sa ulikdan pa. Nag-isa naman lang siya. Hindi mayo pa kuno mapatay na lang siya kuno. Bay, hindi siya magambal sina. Ari pa kita. Ako. Si Chay Norma. Nga mo ginambal niya. Sa sobra gani nga kalisod. Amak mo nga nagligad na yung adlaw na lubong si nanay niya. Nagdaso naman na yun si Choy Pidong. Di sinuabi hindi maglalain sila sa mga hitabo ngayon na. Gusto kasi nun. Magkaluluoy man si Edna. At isa din na siya. Katuto sa kwarto ya ay. Nagkapanirado siya. Kaya napangambal ko sa iya nga magkaon siya. Hindi kitsa iya. Pero tayong pilisingiyon niya to kung may madumduman siya. Ay, ang buntang. Pwede ko siya mambal? Sige, Arman. Sige, talika. Istoryato bala siya. Laygay siya nga hindi magpatama sa pangalisod. Kay basibla kung... Ay, Diyos ko, ayambot. Ay, kung matabo na ako naman siguro mapatay sa kalisod. Dali kasi nun. Katuan na itong sa Edna. Edna, ako ini, si Arman. Si Arman. Pwede ka sulod? Edna, Kas, Maaari siya. may istorya ako sa imo. Kaya Pwede? baloyan siya nga patay na si tatay. Kas, abre ko, be. Sige na. Naara na. Dali lang. Ari ka man. Pwede ka may istorya. Duwa lang kita. Dire lang sa kwarto. Mayo di kayo wala sa makabati. Sige, magsulod ka. Salamat. Dali ka. Dito kita mapungko sa katre. Dali. Mapungko kita din sa katre. Oh.
Ano man, may ginsugit si Silon sakon. Edna pamati sakon. Masakit ba siya kung ang natabo sa mga ginikanan mo? Pero, hindi hungod nga magsunod-sunod silang madula sa imo. Kita tanan mapatay. Kag sila ni Chay Patring, ginatawag na sang ila tagtuga. Hindi ka pa sina. Nagkapahuway na sila. Mahapos lang sa imo ang paghambal sina Arman. Tungod hindi ikaw ang natungdan. Siguro kung ikaw ang sa lugar ko, amo man sini ang batsakon mo. Naibalan ko. Masakit matuod ang natabos sa imo, pero kinanglan nga mangin maisog ka sa pagbaton. Mangin mapag-un ka sa pagatubang sa mga pagtilaw sa imo. Masakit, Arman. Kasakit nga madulaan sa mga ginikanan. Tagsa nga madumduman ko si tatay kag nanay. Nagapugok ang dugan ko sa kalain sa buot. Gusto ko magsingkit. Edna, Sino pang ulikdan ko, Arman? Wala na. Nagaisahano na lang ako nga mga buhi. Wala na ang mga tao nga amo ang nagahatag sa akon sang kusog. Determinasyon kag pagpalangga. Wala na sila. Wala na ang mga tao nga hatagan ko sa maayo nga pangabuhi. Patay na sila. Kagpatay naman ang paglaom ko sa kabuhi. Edna, hindi ka magambal sinang. Ari pa ako. Ari ako nga nagapalangga sa imo. Kag mahatag sang katumanan sa mga handom mo. Arman!
how a lonely day can make a person sane. What good is my life? Funny how a breaking heart can make me start to say, what good is my life? Funny how I often seem to think I'll find another dream in my life, till I look around and see this great big world is part of me and my life. This is my life. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sa ngaton matahong nga nobela sa kahanginan. This is my life. Saya kasaysayan. Mama, sa diin ka. Ginsulat kag sa direksyon ni Annalie Mirabel. Isa naman ka produksyon sang MBC, Manila Broadcasting Company, DYEC, sa Bacolod, Aksyon Radio. Let me live. Let me live. Ang inyong mabatian, isa kabilayan